STIA Bina Banua saban tahun memberikan Alumni Award kepada bubuhan alumni sejak tahun 2006 dengan melalui seleksi ketat, yaitu memantau sepanjang tahun kiprah wan aktivitas alumni tersebut. Ini membuktikan STIA Bina Banua adalah nang terbaik karena kada hanya memperhatikan mahasiswanya nang masih belajar, namun sudah lulus pun masih selalu dipantau kegiatan alumnusnya. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. STIA Bina Banua saban tahun memberikan Alumni Award kepada bubuhan alumni. Tradisi pemberian Alumni Award ini sudah dilakukan sejak tahun 2006 dengan melalui seleksi ketat, yaitu memantau sepanjang tahun kiprah wan aktivitas alumni tersebut. Di tahun ini ada tiga urang nang diberikan Alumni Award, yaitu Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur M. Ramlan, MA, Ibnu Majah, SAB, Kepala Satpol PP Banjarmasin Pahroraji, S.Sos., MA, wan Kepala Dinas Sosial Banjarmasin jua PLT Sekwan DPD Banjarmasin, Iwan Ristianto, AP, MAP. Pak, ke sini, Pak. Iya, Pak. Nah. Nggih. Ini sini. Nah, Pak. Iya, Pak. Ya, sudah, Pak. Alumni juga, Pak, lah. Nggih. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur M. Ramlan, MA, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela wisuda program sarjana S1 wan S2 STIA Bina Banua Banjarmasin di Hotel Banjarmasin Internasional, Jalan A. Yani Palima, Banjarmasin, baisukan Sabtu, 28 November 2020, merasa bersyukur bisa mendapatkan penghargaan Alumni Award karena jadi ajang penghargaan buat alumni berprestasi sehingga jadi kebanggaan sebagai alumni. Ini membuktikan STIA Bina Banua adalah nang terbaik karena kada hanya memperhatikan mahasiswa nang masih belajar, namun sudah lulus pun masih selalu dipantau kegiatan alumnusnya, sehingga kada salah bila kuliah itu kada usah jauh-jauh keluar pulau Kalimantan Selatan untuk mengambil pasca sarjana. Cukup di Banjarmasin sudah terpenuhi, yaitu di STIA Bina Banua. Menurut Ramlan, banyak alumni STIA Bina Banua nang menjadi bupati, kepala dinas di provinsi maupun kepala dinas di kabupaten wan kota. Ternyata alumni STIA Bina Banua ini luar biasa. Nah, jadi sekolah nggak usah jauh-jauh ke Jawa misalnya ngambil S2, ngapain, di sini aja sudah terpenuhi. Dan banyak alumni STIA Bina Banua ini yang berhasil jadi bupati, nah, kemudian jadi kepala dinas di provinsi, nah, kepala dinas di kabupaten kota. Saya sendiri betul-betul merasa bangga. Ya, merasa bangga sekali saya. Nah, karena sebagai alumni bisa mengukir prestasi di pemerintahan. Ramlan menambahkan, untuk belajar kada mengenal usia, baik tua maupun muda, nang penting semangat untuk belajar. Terbukti dirinya menimba ilmu di bangku kuliah pada tahun 2016 di usia sekitar 50 tahunan, wan berhasil lulus S2 di STIA Bina Banua, Banjarmasin.